Ya, ado induak saman salon ni, oke. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah. Ciko bana. Apo kaba? Betul, betul. Duduak, duduak, siko. Iyo, betul, iyo, iyo, Wak. Betul, Wak. Den rencana den ka mandaftar jadi karyawan di situ, betul itu kecek den. Karyawan bapo ko? Apo karyawan gitu, Wak. Nah, dek laki den tak mancari dek wo. Ha, tu, Wak. Anak den banyak. Ha, nan ka dibayia utang banyak. Ha. Indak ado makan lah hari. Tarimo lah den wo jadi karyawan di siko betul. Nah, itu kecek den lai manarimo karyawan wo. Apo dak ka bisa amak ko diko ko? Amak dulu. Lai bapangalaman, kalangan, eh? Kalau pangkalangan gadang mah betul, ha. Kalau pangkalangan lidahnyo. Inyo ndak ka untuak batinju doh. Oh, pangalaman. Untuak iko-iko, ha. Kalau soal pangalaman, soal cuku-mancuku, ha, sakalian abuak, ha, temo lah den wo. Yo, kalau bakarajo di siko, apo saran? Masalahnyo kan iko ko, awak kan mancuku-cuku. Iyo, soal cuku-mancuku, batua. Ai, amak harus ado tu, apo, harus pandai tigo. Ah, apo teh? Tigo hal. Tigo saran. Yo. Apo saran dari itu tadi lah? Senyum, Ayek. Ha, senyum. Ha, tibo urang beko. Oh, harus senyum, yo. Ayo. Ha, tu syarat kaduo. Nan kaduo, ha, tu, ha. Sapa. Senyum, sapa tu? Yo, sapa tu ndak sado disapa, eh. Iyo, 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 iyo. Kecek sanguak awak duo, kan? Ha, tu, kue urang beko, Ayek, bae, sapa sado beko. Iyo, iyo, indak lah, indak lah. Tu, nan katigo, saran apo teh? Ha, nan katigo, ha, tu pandai-pandai, awak harus pandai galak-galak. Oh, harus galak-galak di palanggan tu. Iyo. Ah, kalau lai tigo tu syaratnyo, wah, insya Allah lai bisa mah. Ai, ijazah TK lai do? Ijazah TK ado. Ha. Ha, PAUD nyo tak adonyo. Oh, betul. Betul. Ah, kok betul dek nak, dek latan baban ko dulu, ah. Jadi, ndak bagai doh. Iyo, dicubo dulu training Ayek sabulan kini lu. Oh, training saminggu kini lu. Ah, iyolah. Insya Allah lah, wah. Kalau den karajo tampek urang, alhamdulillah mandatangkan rasaki, betul. Alhamdulillah, amin lah kiro-kiro. Ayolah, wah, dilatan baban ko lu. Apo amak kalau ka sabana ko? Ndak ka baji nan ka tibo mariko ko. Agak iko ah, bakarajo ah. Ah, iyo lah. Tapi bialah lu dicubo lu. Sabab salon ko lah mulai lamo lah, lah langang. Untuang dek ado amak ko, bako untuang lai mambawa berkah ko. Ah. Lai do ongkok-ongkoknyo kenyak ah. Aku lai rasaki gaek ko kah. Lain mode mah. Ayo, mudah-mudahan lah. Mudah-mudahan lai betah amak ko di siko. Ya, bacuku ang, Yang? Ah? Iyo, abak cuku lah. Iyo, den bacuku. Bialah den dahulu, ang. Den lu. Den lah dahulu. Nak ang, ang mangalalang jo nan gaek. Nah, tu cek den. Ang payah ketek ni. Ndak ado penghalangan deh. Iko cuma ancak, apo? Mambetun di ancak. Den tu kok kakenyak. Itu den lu, ah. Den lalu. Abak kudian tadi. Den lah, salasit lah. Hah? Ah, unciang den lai. Bati den mah dulu. Ah, bialah mangalah yang kayak doso. Assalamualaikum lalu. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Siapo lah kecek ang? Lah, ya lah, dayen siapo lah, bacuku. Aku tapi bagian jo kalah, jo kejo. Tak kalah amak nak. Atu palangan di bawah. Ya, ya. Mangapo ko pangku deh? Duduaklah, ka bacuku ah. Ah, udah dah. Hah? Ka bacuku lah. Ah, tunggu siko dulu lah. Ah, tunggu siko lah. Ah, dah. Ah, ya, antahlah. Duduak lah, yo. Yo, yo. Ah, sabar yo, nak, yo. Ah, den kari apo apak ko lah. Pokok galak. Ah, dah, duduak, duduak lah, duduak. Duduak lah. Siko tapek duduak ah. Bapo Siko dah duduak ah. Kau elok lah. Ya, ya. Eh, cakap bana lah. Ha. Kan, eh, ganteng udah ko. Di mano udah tingga dah? Di mano udah tingga? Ih, ganteng udah ko. Udah di pasisia tingga. Oh, di pasisia. Mano, mano ka bacuku dah? Oh. Ah, sayo den di bandar. Nah, mano ka bacuku itu? Iko, abuak, sunguik. Den, pokok sakalian abuak lah panik den di kau deh. Tunggu lu. Apo kok galak kau, Selan? Topi den di mano kau campan? Dah, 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 dah. Ndak amuah deh, kah. Den ndak jadi bacuku deh. Apo kau ndak jadi bacuku? Ndak takau deh mancaliak kau deh. Pulang. Pasiak kiro. Kau den deh. Bacuku deh, ha? Ah, galak eh, anggo tawa. Pasiak nak. Ndak jadi bacuku. Takau den cuku deh. Eh, tu bapo kok lah lari urang jadi? Yo, apo kecek Uwo tadi, tigo saran, senyum, sapa, banyak galak. Kalau ciko mah den ndak bisa, Mak. Ambiak tas Amak baliak pai Mak lai kan lai. Langang jadi apo ko jadi. Jadi pakai ajo dah. Pulang, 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 pulang lai, pulang, pulang. Alang daripada awak. Daripada pakai ajo. Hanyo usia ajo awak.